Pamiarsa, pemerintah daerah Provinsi Bali kasarengin Pertamina Patra Niaga wilayah Bali ngwewehin penyaluran tabung LPG 3 kilogram subsidi malarapan nincapang kawentenan stok LPG ring pangkalan resmi saha ngadol langsung majeng kramane. Indike punika matetujon nagingin pabuat LPG 3 kilogram bersubsidi majeng krama tuara ring sawatara wilayah kota kabupaten ring Bali. Indike punika kamargiang pinaka pangupaya saking pemerintah maprakanti sareng Pertamina risampun sayan agengnyane konsumsi LPG 3 kilogram subsidi sane pinih utama mamargi ring wewidangan wisata Pulau Bali ritatkala panguntat wuku Mei sane lintang saha ring panincapan pangrauh wisatawan asing miwah domestik nyanggra masan liburan ring Juni. Ring sajeroning mastikayang LPG 3 kilogram bersubsidi sida nagingin pabuat rumah tangga saha usaha mikro, Pemkab, Pemkot ring Bali maprakanti sareng Pertamina Patra Niaga antuk ngwewehin ring penyaluran gas sane ngawit kamargiang daweg tanggal 9 Mei, 23 miwah 1 Juni antuk kawentenan langkungan 11.000 tabung tur kantun kasiagayang malih penyatakan tali tabung. Pertamina Patra Niaga rajeg mausaha indik nagingin pabuat LPG 3 kilogram malarapan nglaksanayang monitoring stok pangkalan resmi maprakanti sareng baga sane mapaiketan sareng APH ring panglimbakan miwah seseleh jalur distribusi LPG subsidi. Area Manager Com Rail and CSR Pertamina Patra Niaga Regional Jatim Balinus, Ahad Rahedi ngwedarang Pertamina sareng Pemkab Pemkot ring Bali mautsaha mastikayang distribusi turmaning stok LPG 3 kilogram mamargi aman. Rencana indik pawewehan penyaluran selanturnyane, Pertamina sareng Pemda pacang rajeg maprakanti tur mungkaslah pamargi anggen nagingin pabuat energi ring tengahing kramane. Ahad maosang pawewehan penyaluran LPG 3 kilogram subsidi puniki wantah silih tunggil pangupaya pemerintah sareng Pertamina antuk ngwantu krama ring sajeroning molihang LPG 3 kilogram anut ring harga eceran tertinggi HET inggih punika 600.000 rupiah. Antuk numbas LPG ring pamargin inucap, krama kapatutang makta NIK sane wenten ring KTP utawi KK. Antuk numbas LPG ring pamargi inucap, krama kapatutang makta NIK sane wenten ring KTP utawi KK. Bisnis Bali nguningayang.